Yep. Salut les confinés, salut les enfants, bienvenue au cours de bruitage. Alors, quel bruitage aujourd'hui? Aujourd'hui, on va faire un bruitage qui m'a rendu célèbre à Hollywood, le Mogwai dans le film Les Gremlins. Eh oui, alors comment faire ce bruit épique? Eh bien, c'est très simple, il faut prendre de l'hélium. Non, plus sérieusement, parce que c'est quand même sérieux le bruitage, comment faire ce bruit? Alors, voix de tête, hein? il faut compresser, il faut ramener son larynx en tension, et la voix de tête. Vous l'avez? Après, grâce à cette voix, j'ai réussi à enregistrer un disque. D'ailleurs, les enfants, si vous ne connaissez pas Chapi Chapeau, allez sur YouTube, vous tapez Chapi Chapeau. C-H-A-P-I, C-H-A-P-O. Voilà, ben, je vous remercie. Qu'est-ce que je peux vous dire? Bon courage, restez confinés, restez à l'intérieur.